Jiova na Kalou cecere, na Kalou dokai. Kalou ni veikalou, na Tui ni tui, na Turaga ni veituraga. Kalou ni veitabagauna, na Kalou ni veitabatamata kece ga. Kedra Kalou na neimami tu vaqo era sa moce yadi. Neimami Kalou na itabatamata ena gauna oqo. Ni vakatusa na neimami kaya vata oqo, na ledra Kalou na neimami kawa me yacova na gauna tawamudu. Turaga, keimami sa kaya vata ena neimami sere masu, keimami vakaduiduitaka yani ni mo sa nuovata keimami na Kalou na Yalo Tabu. Ena neimami lotu ni vakavinavinaka e vei mo na neimami uluvatu, na neimami inuinui. Siga vinaka nikua. Vakalevu na draki vakayalo. Rauta ni vei keimami na Kalou ni rawa ni vosa vakavanua kula. Ni a vuna vei kani rarama mami no ena nomu iserau. Ni vakavinavinakataka na nomu iserau, na nomu lagilagi vakalou. Na siga levu vinaka nikua. Na gadrevi na nomu veivakatawani, na nomu veiwasei na Kalou na Yalo Tabu. Keimami kaya vata ena nomu iserau. Vosoti keimami na tamata ivalavala ca. Vosoti na dela ni vanua, vosoti na lewe ni yavusa. Vosoti keimami na Kalou, keimami vakaduiduitaka na neimami tamata ivalavala ca. Gadrevi na nomu veivakasavasavataki na Kalou na Yalo Tabu. Ni kua vakayalo qadu na neimami qora vei mo na Kalou. Siga levu vinaka nikua. Vakalougatataki na ituvatuva, vakalougatataki na ledra cau na ivavakoso. Ena nomu tata ena rogo.